Ni baci sarava tale tiko mai na gauna vakarautaki oqo na iotioti ni matanitu ena lewa i vuravura. Noda ulutaga ena noda gauna oqo, na noda icurucuru ki na iotioti ni matanitu ena lewa i vuravura. Sa dua mada na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka vei kemuni ni sa tu tale e matai keimami e dua na gauna vakarautaki me keimami rogoca na nomuni vosa. Kerea na nomuni Yalo Tabu me tiko vata kei keimami, vakavulici keimami ena veika e gadrevi me keimami kila, me keimami vakavakarau tu kina ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na nomuni solia vei keimami na galala oqo, Jisu na iVakabula. Emeni. Na noda icurucuru ki na iotioti ni matanitu ena lewa i vuravura. Ena veigauna makawa, me vakataki ira na gauna makawa ni wekada o ira na kai Ijipita, the ancient Egyptians. O ira era dau kauwai vakalevu sara ena veika me baleta na bula tawamudu. Ni sa qai vakarau tiko me mate e dua na Fero, era sa dau vakavakarau na turaga kei na marama veiqaravi mai Ijipita me vakarautaki na nona ibulubulu, me sa lai tu rawa na loma ni bulubulu na veika e marautaka koya ena gauna se bula tiko kina. Sa na gauna ena mate kina, ena bula tale tiko o koya ena loma ni davuke oya, me marautaka na veika e marautaka tiko na gauna se bula kina. Era vakabauta ko ira na Ijipita the afterlife. Ni sa oti na bula oqo, e tiko tale e dua na bula ena taudaku ni bulubulu. Na gauna e mate kina e dua, era vakawainimatetaka na yagodra na Fero, vakatokai tiko na mummified Egyptian bodies. Sa ra qai dau kau ki na pyramids vaka oqo. Ni bera ni ra biu na loma ni pyramid, sa dau biu rawa i loma na veika kece era marautaka. Kevaka era dau taleitaka na qiriqiri, sa na biu ena loma ni pyramids lelevu vaqo na veiyaya ni qiriqiri e dau marautaka koya me vakayagataka. Sega ni o ira wale ga na kai Ijipita. Da raici ira na emperor mai China. Na gauna e mate kina e dua na emperor, e dau kau mai e rauta ni 8000 na sotia me ra mai bulu vata kei koya na emperor oqo. Ka tiko na kena vakanananu me ra mai yadravi koya ena nona ibulubulu, baleta ni na mai tekivuna tale o koya e dua na bula ena taudaku ni nona bulubulu. Vaka tale ga kina mai Uri, na gauna sa yaco kina na kelikeli, era qai raica ni bulu tu, tabulu tu ena so na vanua era bulu tu kina na tamata, e so na iyaya. A vaka tale ga kina vei keda nikua, na gauna e mate kina na wekada, na kena vakanananu, e ka bulu vata kei koya e so na nona isulu kei na veika e dau vakamareqeta. E so era dau bulu vata kaya na nodra yaya ni vakatagi. Ena vakanananu, na gauna era na mate kina, e rawa vei ira me ra vakayagataka tiko na veika era marautaka na gauna era se bula kina. Ena gauna eda sa bula tiko kina oqo, e dua tale na gaunisala me maroroi kina na bula, me rawa ni bula tiko ni sa oti na gauna era mate kina na nodra ibulubulu, sa koya na ka e vakatokai tiko na cryonics. Era biu na yago ni mate ki na dua na rumu batabata, ka ra nanuma tiko na tamata ena gauna sa na batabata sivia kina, sa na rawa vua na wekadra oya me na bula tale ena dua na bula ena taudaku ni nodra ibulubulu. Ia ena noda ulutaga tarava na Vola Tabu e kaya vei keda na gauna sa mate kina e dua, sa sega tale ni dua na ka e vakaivotavota kina o koya ena ruku ni matanisiga oqo. E dua na gagadre levu e tiko na tamata, sai koya meda bula tiko ga ka sega ni mudu. Na iVola Tabu sa kaya vei keda ni o koya na Kalou na gauna e buli keda kina, sa vakatikora kina lomada na gauna e sega ni mudu. Dauvunau na kena wase 3, tikina 11, kaya vei keda na tikina oqo: Ia sa vakatikora ki lomadra na gauna e sega ni mudu. Na tamata tabu yani, na gauna qai buli kina, sa tiko e lomadra na gauna e sega ni mudu. Eda vinakata meda bula tiko ga, eda vinakata meda gone tiko ga. Ia vinakata meda raica mada Ena ivola ni Vakatakila, dua na itukutuku bibi e tiko kina me na vukea na vakasama oqo ena noda gauna oqo. Ena Vakatakila na kena wase 14 na tikina e 6 kei na tikina e 7. Kaya vei keda na tikina oqo: Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura, a sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira era sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu kei na veimataqali kei na dui vosavosa. Ka sa kaya ena domo levu, Dou rerevaka na Kalou, ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco mai na nona gauna me lewa. Ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura, kei na wasawasa, kei na veivurevure ni wai. E kaya tiko vei keda na tikina oqo, meda rerevaki koya na Kalou, vakarokoroko vei koya, ni sa yaco mai na nona gauna me lewa. Sa raica, na tikina oqo e vakaraitaka tiko vei keda e dua na itukutuku vinaka e vukataki tiko. Me kila na tamata kece e vuravura ni sa yaco mai na nona gauna me lewa, sa dodonu meda vakarokoroko ka rerevaki koya na Kalou. Taro eda na taroga nikua, ena rawa vakacava na bula mai na rusa? Ena rawa vakacava meda na bula na tamata ni sa tu vei keda na vakasama ni valavala ca? Eda sa bula ena bula ivalavala ca. Rawa vakacava meda bula mai na rusa? Ena rawa vakacava na bula tawamudu? Ena rawa vakacava meda bulabula tu ga ka tawamudu? Vakatakila na kena wase 14 na tikina e 6 e kaya vei keda ni dua na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Cava na itukutuku vinaka oqo? Na itukutuku vinaka oqo sa i koya na good news, ni o koya na Kalou e lomani keda kece. E vinakata meda rawata na bula tawamudu. Joni na kena wase e 3, ena tikina e 16, e kaya vei keda na tikina oqo, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Na Kalou e vinakata meda rawata na bula tawamudu. Na ivakaraitaki ni nona loloma titobu na Kalou e solia mai kina na Luvena me mai mate ena kauveilatai. Roma na kena wase e 5 na tikina e 8 e kaya vei keda na tikina oqo, ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda isosomi, ni da sa tamata ca. Na Kalou e lomani keda. God loves. E lomani keda na tamata kece ga. Sa yaco kina me solia na Luvena me isosomi, me sosomitaki keda ni da sa tamata ca. Ena karua ni Pita na kena wase e 3 na tikina e 9, sa vosoti keda ga vakadede, ni sa sega ni vinakata me rusa e dua, meda yacova kece ga na veivutuni ko ira kece ga na tamata. Vosoti keda tiko vakabalavu na Kalou. E waraki keda tu na Kalou. E rawa vei keda meda veivutuni, meda rawata kina na bula tawamudu. Ena Joni na kena wase e 3 na tikina e 16 na kena vakavalagi, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Whosoever, ena vosa vaKiriki, kena ibalebale, even one. Ke mani dua mada ga e ciqoma na Kalou kei na nona loloma, sa marautaka na Kalou oya. Na ikarua ni tukutuku vinaka ni kosipeli i Jisu Karisito e vukataka tiko na agilosi oqo. Ena imatai ni Joni na kena wase 4 na tikina e 9. Ena ka oqo sa vakaraitaka kina na loloma ni Kalou vei keda, ni sa tala ki vuravura na Luvena e dua bau ga na Kalou, koya sa vakatubura ko koya, meda bula ena vukuna. Jisu Karisito e solia na nona bula vei keda ena vukuda. Sa i koya oqo na kosipeli e vukataka tiko na agilosi oqo, e sega ni oti rawa. Baleta ni sa yaco mai na nona gauna me lewa, sa yaco ki na tamata e dodonu me na rerevaki koya, ka na vakarokoroko vei koya ni sa yaco mai na nona gauna me lewa. Eda raica tiko na veitikina oqo e vakaraitaka vei keda ni ko Jisu o koya na noda isoro. Ena imatai ni Joni na kena wase 4 na tikina e 10, e kaya vei keda na tikina oqo, ena ka oqo sa rairai kina na loloma Sa segai ni da sa lomani koya na Kalou, ia ni sa lomani keda ko koya, a sa tala na Luvena me ibulubulu ni noda ivalavala ca. E levu na veimataqali vakabauta sa tu nikua, era se vakavulica tiko ga se ra vakayacora tiko na human sacrifice. O ira na Canaanites, na Aztecs, Mayans, na Incas, era se vakamatea tiko ga na tamata me nodra isoro. Ia na iVola Tabu e kaya vei keda sa sega ni yaga oya, baleta ni ko Jisu ga na noda isoro. Sa mai mate ena vukuda. E ya na itukutuku vinaka, ni ko Jisu sa mai noda ibulubulu ni valavala ca. Vakatakila na kena wase 5 na tikina e 9, kaya na tikina oqo, era sa meketaka na meke vou, ka kaya, oi kemuni sa yaga me kauta na ivola, me cecega tale ga na kena drega, ni kemuni sa vakamatei, ka voli keimami ena nomuni dra, mai vei ira kece ga na veimataqali, kei na dui vosavosa, kei na veimatanitu, kei na veivanua, me keimami nona na Kalou. Na itukutuku vinaka oqo, ko vakaraitaki tiko ena Vakatakila na kena wase 14, me vunautaki vei ira kece ga na veimataqali, na dui vosavosa, na veimatanitu. Ni ko Jisu sa mai vakamatei me voli keda ena nona dra, me rawa vei keda meda nona na Kalou. Ena kauveilatai, turaga kei na marama, sa mai vakayacora kina na Turaga na ka eda na rawata kina na bula tawamudu. Ena rawa vakacava na bula tawamudu? Ena mate i Jisu Karisito. Kaya vei keda na karua ni Korinica na kena wase 5 na tikina 21, o koya sa sega vua na cala, sa qisia ko koya me isoro ni noda ivalavala ca, me vakacabori kina vei keda na veivakadonui, me vakayacori kina vei keda na veivakadonui ni Kalou ena vukuna. Na nona mai mate o Jisu Karisito, sa yaco kina o koya me noda isoro. E rawa kina vei Jisu Karisito kei na nona mate me vukei keda meda rawata na bula tawamudu. Ena nona mate ko Jisu, sa yaco kina na veivakadonui ena vukuna, meda vakadonui kina vua na Kalou. Roma na kena wase 5 na tikina e 9, ia ni da sa qai vakadonui ena vuku ni nona dra, ena qai rawarawa cake meda vakabulai mai na cudru ena vukuna. Nona mate ko Jisu Karisito, sa rawa kina vei keda meda vakadonui, justify, me rawa ni da vakabulai, meda kakua ni cudruvi. Kalivari, turaga kei na marama, a mai yaco kina na veisolisoli levu duadua. A mai solia kina na nona bula ko Jisu Karisito. Mai mate na Turaga o Jisu Karisito ena kauveilatai, me mai solia na nona bula, me rawa kina vei keda na bula tawamudu. Sa yaco kina ko Jisu Karisito me tiki tiko ni tukutuku vinaka e sega ni oti rawa oqo. Na kena ikatolu, na kosipeli ni Kalou, sa i koya na nona loloma savu na Kalou. Nona grace na Kalou, loloma savu. Da raica tiko na vosa oqo na savu, vaka ga e dua na bari ni savu. Nona loloma na Kalou, ni sa tasova tu mai na wai na bari ni savu, ena sega vakadua ni na suka lesu tale. Sa vaka kina na nona loloma na Turaga na Kalou Jisu Karisito kei na Yalo Tabu vei keda. Efeso na kena wase 2, na tikina e 8, e kaya na tikina oqo, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Ia sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Tikina e 9, sa segai ena vuku ni cakacaka, me kakua kina e dua e dokai koya. Na isolisoli oqo, se na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa oqo, me baleta na loloma ni Kalou kei na loloma i Jisu Karisito, e solia mai na Kalou vei keda. E sega ni da cakacakataka, e nona isolisoli na Kalou ki vei keda. Kalatia na kena wase 2 na tikina 16, ni da sa kila, sa sega ni vakadonui na tamata ena vuku ni cakacaka ni vunau. Ni sa sega na tamata ena vakadonui ena vuku ni cakacaka ni vunau. Levu na veimata vakabauta nikua era solia na nodra soli, era cakava na kena veivakamatailalai ni cakacaka ni lotu. Ka ra nanuma tiko ni sa i koya oqo na gaunisala me ra na vakadonui kina, me ra rawata kina na bula tawamudu. Ia na vosa ni Kalou e kaya, na cakacaka ni vunau ena sega ni rawa ni vakabula e dua. Vakabulai keda ga na loloma i Jisu Karisito kei na ka e sa cakava oti o koya ena vukuda. Eda raica e levu na vosa vakatautauvata. E dua vei ira e tiko na Jeremaia na kena wase e 13, tikina 23, e kaya na tikina oqo: Sa vakatanitaka rawa li na kai Iciopea na kulina, se na lepate na kena tavutonotono? Kaya na kena ikuri: Kevaka kina dou na qai rawata mo dou caka vinaka ko i kemudou, ka cakava ga na ka ca. Kaya vei keda na tikina oqo, na tavutonotono ni lepate. Ena sega ni rawa ni dua ena veisautaka na tavutonotono. Ena gauna qai sucu kina e dua na luve ni lepate, sa na tavutonotono rawa tu mai. Na sega ni rawa ni dua ena veisautaka. Vaka tale ga kina na kuli ni yagona e dua na kai Iciopia. Ni sa loloa, ena sega ni rawa ni dua e veisautaka. Sa vaka kina na noda bula druka, bula ivalavala ca na tamata. E sega ni dua na ka eda rawa ni cakava rawa kina. E rawa ga vei keda meda vakararavi vei Jisu ka vakabauta na veika sa vakayacora oti ko Jisu, me mai solia na nona bula me ibulubulu ni noda ivalavala ca, me ubi keda na nona yalododonu. E rawa kina meda vakadonui mai vua na Kalou, ka okati me noda na bula tawamudu. Roma na kena wase 3 na tikina e 10, e kaya na tikina oqo: Me vaka na ka sa volai, sa sega e dua sa ivalavala dodonu, sa sega sara e dua. Ni sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata, ka ra sa sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Sa dina sara. Na vosa vakatautauvata me baleta na lepate, kai Iciopea. Sa na vaka kina ko keda, kevaka e rawa vei keda meda na veisautaki keda. Sa dina kina na ka e vakaraitaki ena vosa ni Kalou me baleta na lepate. Ni da sa sega ni veisautaki keda rawa, ni da sa sega ni vakabulai keda rawa, na bula tawamudu e rawa ga ena vuku i Jisu Karisito. Noda itavi meda vakabauta na veika e veivakarautaki kina ko Jisu Karisito kei na Kalou. Ena Joni na kena wase 3, tikina 16, e kaya vei keda: Ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Kevaka o sa vakabauta ni ko Jisu Karisito sa mate ena vukumu, sa nomu ibulubulu ni valavala ca, sa veisautaka na nomu bula na nona kaukauwa kei na nona mate mai Jisu Karisito ena delana mai Kalivari, sa rawa ni nomu na bula tawamudu. Sa rawa ni nomu na vosa oqo, eternity. Na kena ikarua ni vakasama, ni dua e vinakata na bula tawamudu, e dodonu me veivutunitaka na nona ivalavala ca. Marika na kena wase 1, na tikina 14 kei na tikina 15. Sa lako mai ki Kalili ko Jisu, a sa dau vunautaka na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou, ka kaya, sa qai yaco na gauna, a sa voleka na matanitu ni Kalou. Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Na vakabauta, veika kece e tu ena vosa ni Kalou. Meda veivutuni, na ibalebale ni veivutuni, sa i koya meda veisautaka na noda vakanananu, veisautaka na noda gaunisala. Sa solia vei keda na Kalou na galala ni digidigi. Ni da veivutunitaka, eda digitaka meda vuki tani mai na ivalavala ca, ka muria e dua na gaunisala ni valavala dodonu. Veivutuni ka vakabauta, eda na vakabulai. Karisito na Tui ni matanitu oqo. Kaya vei keda na tikina oqo ena imatai ni Joni kena wase 5: Kevaka eda sa vakabauta na nodra itukutuku na tamata, sa uasivi cake kina na itukutuku ni Kalou. Ni sa i koya oqo na itukutuku ni Kalou, sa tukuna kina na Luvena ko koya. Koya sa sega ni vakadinata na Kalou, sa vakalesui koya tiko ga. Ni sa sega ni vakadinata na itukutuku ni Kalou, ni sa tukuna na Luvena. Oqo na itukutuku, ni sa solia vei keda na Kalou na bula tawamudu. Ia na bula oqo sa tu vua na Luvena. Tikina 12: O koya sa tu vua na Luvena, sa tu vei koya na bula. Koya sa sega ni tu vua na Luvena, na Luve ni Kalou, sa sega ni tu vua na bula. Jisu Karisito ga na noda katuba ki na bula tawamudu. Na ka e sa cakava oti vei keda. Sega ni ka eda cakava, sega ni baleta na noda muria na ivunau, baleta na ka e sa cakava oti ko Jisu ena vukuda. A yaco o koya me noda ibulubulu. Sa mai voli keda me rawa kina vei keda meda nona na Kalou. Sa yaco o koya me iqusi ni noda ivalavala ca. Ena noda tiki ni gauna oqo e veisureti tiko o Jisu vei keda. Kevaka e dua e vinakata na bula tawamudu, ko Jisu ga na kena katuba. Sa tukituki tiko o Jisu ena katuba ni lomada, na Vakatakila na kena wase 3, tikina e 20: Raica, kau sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu vua ka vakayakavi vata kaya, ka vakayakavi vata tale ga kei au ko koya. Turaga kei na marama, Jisu sa vosoti keda mai na noda ivalavala ca eda sa cakava oti. Eda sa vakadonui ena mata ni Kalou. Sa vakaduavatataki keda na Turaga o Jisu i vua na Kalou. Eda sa nona na Kalou ka luvena tale ga. Ena solia tale ga na vakacegu ni vakanananu ko Jisu vei keda. Dua na ka levu, noda dau vakananuma tu na veika eda sa cakava na veigauna sa oti. Ni da sa vakatusa na noda ivalavala ca, o koya sa yalodina ka yalododonu me bokoca na noda ivalavala ca. Sa yaga kina na mate ni Jisu Karisito vei iko, ni da sa vakatusa na noda ivalavala ca vei Jisu. Ena vakabulai keda mai na noda bula kavoro kece ga, kevaka eda sa sureti koya me mai noda vakabula. Ena solia tale ga vei keda na ibalebale vou ni noda bula. Ena solia vei keda e dua na inuinui vinaka ena noda bula ena veisiga. Eda sa na bula sereki. Jisu na noda ikawakawa mai na mate tawamudu ki na bula tawamudu. Au na tinia e dua na italanoa ena yabaki 2000 ena koro levu mai Serene. Nodratou vuvale e dua na vuvale vakabisinisi mai Serene. Sa yaco na gauna sa lutu sobu kina na bula vakabisinisi mai Serene. Sa sogo kina na nodratou bisinisi na vuvale oqo. Nodratou bisinisi, na vanua era dau volitaki kina na bia, na vanua tale ga era dau volitaki kina na marama vei ira na turaga. Gauna sa kavoro kina na bisinisi ena yabaki oya, sa qai mai tiko voli o Arthur Stice, e dua na gone ena vuvale oya. Sa ratou dui lako kece na vuvale, sa qai mai tiko voli o Arthur Stice ena loma ni koro mai Serene. Lai tiko voli o koya mai Balmain, e dua na slum, dua na vanua era dau moce tu kina na tamata daumateni, o ira na homeless, era sega tu na nodra vale. Sa qai dau lai tiko voli kina o Arthur. Qai dau veimataka ni siga Sade, dau vakarautaki e so na kedra kakana vei ira na wekada na lotu Salvation Army. Sa qai dau lako tiko kina o Arthur Stice me bau lai kania e so na kakana katakata, veisau na nona isulu sili. E dua na siga e lako yani o koya ena tikotiko oqo, sa rogoca o koya ni vunautaki tiko na itukutuku me baleta na bula tawamudu. Eternity. Vakaraitaki tiko vua ni ko Jisu na katuba ki na bula tawamudu. Jisu na ibulubulu ni noda ivalavala ca. Jisu sa mai sosomitaki keda. Dodonu meda mate, sa sosomitaki keda o Jisu Karisito. Ko Jisu sa mai voli keda meda rawa ni nona na Kalou. Rogoca tiko na tukutuku kece oqo ko Arthur. Sa tekivu me yavalati na lomana. Sa vakila tale tiko o Arthur Stice ni sa toboki koya koso tiko na gauna. Sa vovoleka tiko ni mate. Ka sa qai cakava na turaga oqo, na veisaqata kece ni vanua e tiko voli kina o koya, sa qai vola o koya na vosa oqo: Eternity, eternity, eternity. Era sa qai dau vaqaqa tiko o ira na veiqaravi ena loma ni koro oqo, se o cei mada e vola tiko na vosa oqo, eternity. E yaco na gauna sa mate kina ko Arthur, qai tiko voli ga na vosa oqo, eternity. Sa qai rogo mai na kena italanoa. Vakamuri vakamalua ena vanua dau lai kana kina, vanua dau lai veisau kina nona isulu. Sa qai basika mai kina na itukutuku e rogoca o koya me baleta na bula tawamudu. Ka dau wasea tiko vei ira na nona icaba. Sa qai vaka e ka e vola tiko o koya ena veivanua kece ga, eternity. Vaka e dua na ka e vakanamata kina o Arthur. Na gauna sa lai veisau kina, na gauna meda sa lai ladeva yani na 2000. Vakarau me tawase na yabaki. O ira kece na veiqaravi tiko ena koro mai Serene, sa ra qai nanuma mera vola ena Sydney Harbour Bridge ena cina na vosa oqo, eternity. Me vakananumi kina o Arthur Stice, e dua na tamata e vakanamata ki na bula tawamudu. Ena noda gauna oqo, Jisu Karisito Sa mai mate oti me rawa vei iko na bula. Na Kalou, koya sa solia mai na Luvena. Sa vukataka tiko na agilosi na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa. Sa vakarau yaco mai na nona gauna me lewa, me da vakarokoroko vei koya ka dokai koya na Kalou. Sa voleka mai na siga me da na qai lai bula kina vata kei na Kalou for eternity. Veisureti tiko kina ko Jisu nikua. Kevaka o vinakata na bula tawamudu, mo tauri Jisu Karisito me nomu iVakabula. Sa dua na noda masu. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ni bula tawamudu ko ni sa biuta tu ena loma i keimami. Ko ni sega ni guilecavi keimami. Sa vukataka tiko na agilosi na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me rogoca kece na kai vuravura. Ni sa vakarau yaco mai na siga ni nomuni lewa, sa kena gauna me keimami ciqomi kemuni, me keimami na kawa yani ki na bula tawamudu ko ni sa veivakarautaki kina, Kalou. Vakalougatataki keimami kece sara ena itukutuku oqo. Solia vei keimami na gagadre me keimami gadreva tiko na bula tawamudu. Na bula tawamudu ena tekivu ena siga ni na lesu mai kina. Me keimami vakavakarau tiko yani kina, me keimami na lai bula vata kei kemuni ena nomuni matanitu.